Keplung kali lote, ketoi kali lote. Ningje dun nangji, ningje dun nangji, police atum non ne langding e pe. Kopilo hukum nangji na? Ido latum aphan plung tik tema bikle police atum. Non ne police atum aphan, police atum si. Dak si ketun. Assam police, Assam police aphan thek longle lote, Meghalaya police di rat aphan pupo, netum aphan papi apo. Assam police aphan thek longle lote, latum kachicontrol asin klempo lason. Kere si chikro. Chinidun erlo ya sa dak si itum methek longlorlo. Atulo pulote nelitum ke kethan dunlo. Ut. La police aphan noksa nangji kori. Mei. Itum dam ruk ke proof puson nangtir hai. Latum si order pima? Latum si order pi, netum arju longlorlo. Kya bedi? Damde chiterik ta chiterik rela. Meghalaya police atum chiterik ta chiterik rela. Police ko nitum, police ani nitum mane lang ko nitum dam ta lang tum mane lang to. Oh, Assam police ba se tum te bang mati. Hala nelitum aphan avi pon ke hala, hela keding anda nelitum aphan avi pu ke Meghalaya police ke. Police order pi latum aphan ke. Ho la parai Meghalaya chomang atum lo, daksi sa antun lo. Hana police ke choklang kori. Police samput ke pulo lage. Control kali si police atum si ako. হ'ব, 2 দিনলৈকে সিহঁতি পানীও নালাও একো কৰিব নাহে, 2 দিনলৈকে। সেইটো কৈ থৈ। Nelitum mini an nithom tanglo, Bathli pen kachi-ap, lasi Meghalaya OC lone, IC lone, Kisol Chisan si nelitum aphan nang-apji pu tovar nangkapsi, amatsi nelitum ta, apar pen ta public atum ta thurpaklo, amatsi Kalti pen kachi-ap aratlo. Lasi arleng langdun nangke-uradunji, nangkachisunji aphansi non council atum asitame chunri parlo, council akethe keding atum asitame nang chunri parlo, nelitum along kevang pen dak nangkelangdunji aphansi chunri ponlo. Sadak tha.